Hinanyugon niya to ang tataramon kan kagurangnan, ngunya na ikatulong Domingo nin Koresma. Pagbasa ginuno sa libro nin Exodo. Si Moises nasa pagpasabsab kan kawan ni Jethro na sa iyang panugangan, padi kan Medyan. Hinalaw niya ang kawan pasiring sa balyo kan disyerto. Asin nakakaabot siya sa bukid kan Diyos, an Horeb. Nagpahiling sa iya an anghel kan kagurangnan, sa laad nin kalayo, sa tahaw nin palumpong. Nahiling niya, uto palumpong, naglalaad alagad dai nasusulo. Nagsabuot si Moises, maghapit daw ako, tay hilingon ko ang dakulang pahiling na ini. Ta daw tadai nasusulo ang palumpong. Nahiling kan kagurangnan na mahapit si Moises tanganing maghiling. Asin nag-apod sa iya ang Diyos alit sa tahaw kan palumpong. Nagsabi, Moises, Moises, asin sinimbag, uya ako. Nagsabi, dai ka digdi magrani, haliyaan sa imong sandalyas sa imong mga bitis. Taan lugar na natitindugan mo, banal na daga. Nagsabi pa, ako ang Diyos, kan sa imong mga magurang, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, asin ang Diyos ni Jacob. Tinahuba ni Moises ang sa iyang lalawgon, na natatakot siyang magtingkalag sa Diyos. Nagsabi ang kagurangnan, nahiling ko ang pagtios kan sa kong banwaan na nasa Ehipto. Nadangog ko ang sa indang inagrangay, sa irarom kan mga parapatrabaho sa inda. Aram ang gabos nindang kakulugan. Naghilig ako tanganing agawon sinda sa kamot nin Ehipto. Asin patupadon hali sa dagang ini, pasiring sa dagang marhay asin mahiwas. Sa daga na nagbubulos nin gatas sa katangguli, sa lugar kan mga Kananeo, mga Hitita, mga Amoreo, mga Pereseo, mga Hebeo, asin mga Yebuseo. Nagsabi si Moises sa Diyos, uya ako maduman sa mga Israelita, asin masabi sa ida, ang Diyos kan sa indong mga magurang, sinugo ako sa indo. Kung magapot sinda sa ko, ano ang sa iyang ngaran? Ano ang isasabi ko sa inda? Nagsabi ang Diyos kay Moises, ako si ako. Nagsabi, siring ang sasabihon mo sa mga Israelita. Si ako, sinugo ako sa indo. Nagsabi pa ang Diyos kay Moises, siring ang mga isasabi mo sa mga Israelita. Si Yahweh na Diyos kan sa indong mga magurang, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, asin Diyos ni Jacob. Sinugo ako sa indo. Ini ang sa kong ngaran sagod paman. Asin ini ang pagirumdom ko sa sunod na kapag-arakian. Tataramon kan kagurangnan. Ang kagurangnan marahayon, asin maherakon. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan, gabos sa laog ko sa banal niyang ngaran. Mag-umaw ka kalagko sa kagurangnan, day paglingawi ang gabos niyang karahayan. Pinapatawad niya ang gabos mong sala, binubulong niya ang gabos mong hilang. Tinatubos sa pagkarumpag ang sa imong buhay. Kinukurunahan ka ning karahayan asin pagkahirap. Paragibon nin mga kasuriputan ang kagurangnan, asin nin mga katanusan para sa gabos na inaapi. Pinapaaram niya si Moises kan sa iyang mga dalan, ang mga Israelita kan sa iyang gibo-gibo.
May harakon asin maugay ang kagurangnan, halabaan pasensya, asin mayaman sa karahayan. Siring na ang langit halangkaw sa daga, makusog ang sa iyang karahayan, sa may mga pagkatakot sa iyo. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Habo ko na kamo da inagaaram, mga tuga. Ang gabostang magurang nasa irarom kan panganuron. Gabos nagbalyo sa dagat. Gabos binunyagan ki Moises sa panganuron asin sa dagat. Gabos nagkakan kan iyuman sa ng espiritual na kakanon. Asin gabos nag-inom kan iyuman sa ng espiritual na inumon. Tanagiinom sinda sa gapong espiritual na nagsusunod sa inda, asin ang gapo si Kristo. Ugaring ang kadaklan sa inda, da iminarhay kan Diyos, mala ta ibinurulagta sinda sa disyerto. Ang mga bagay na ini nangyari, tanganing magitang ladawan, tanganing da ikita maging paramawot kan mga maraot. Siring sa inda na nagmamawot, day kamo magparagumod-gumod. Siring sa iba sa inda na nagugumod-gumod, asin na biktima kan para pahamak. Ang mga bagay na ini nangyari sa inda bilang halimbawa, asin isinurat sa pagpatanid sa to, na iyo nginabtan kan mga huring panahon. Kaya ang nagukuna na siya nakatindog, maghiling tibaad matumba. Tataramon kan kagurangnan. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. May mga nagduman ka momentong ito sa pag-usip kay Jesus. Dapit sa mga Galileo, na ang dugo isinalak ni Pilato sa saindang mga sakripisyo. Nagsimbag siya sa inda asin nagsabi, sa paghuna nindo ang mga Galileyong ito, urog na para kasala sa gabos ng mga Galileo. Huli ta pinagtios ninda ini, dai, nagsabi ako sa indo, alagad kunda ikamo magbarakli, kamo gabos siring sa magkakawarara, o itong 10 may 8 na natumbahan kantore sa Siloe. Asin nagadan, sa paghuna nindo urog sindang makasaklan sa gabos na tawong nakikierok sa Jerusalem. Dai, nagsasabi ako sa indo, alagad kunda ikamo magbarakli, kamo gabos siring man sanang magkakawarara. Inuusipon niya ining parabola, sarong tao igdi nin higera na itinanom sa saiyang ubasan. Nagduman sa paghanap nin bunga, alagad mayong nakua. Nagsabi sa saiyang para ataman, uya, 3 taon akong nagdidigdi sa paghanap nin bunga sa higerang ini, asin mayo akong nakua. Paluda, taano, tamasasayang, huli kaiyan ang daga. Alagad nagsimbag sa iya, kagurangnan, pabayain mo niyan manataon. Sagkod na magudak ko ang palibot, asin maabunuhan. Tibaad na magbunga pa lamang sa maabot na taon, kundai mapapalod mo. Marhay na bareta kan kagurangnan.